поддержать йина, ма боху, Жамбулат хӀунда ца вина цара поддержать боху. Делахь и резолюци, ас резолюциш суна хьагайтира, ас Гончаренкос ша чуделла резолюциш хьагайтира цо, тӀелаьцнарш гайтира, ца лаьцнарш гайтира. Суна бакъдийча цо и ши карахь долу журнал тӀе хьагойтучу хенахь суна и статус гина яцара. Мережкина догӀун цара тӀедехьа кехаташ, цу шайга текст ца йоьшуш, подписать деш меттиг боху. Иштта хӀара дина хир ду аьлла, хета суна хӀара документ, цуьнца цо ша заявить дина ду, ещё дӀадаханчу шарахь ша поддержать деш ерг нохчийн къоман юкъахь единая сила хилар, ша украинский и парламент юкъа иза догӀуна, цо поддержать деш хилар, ша как хьаькамо санна, оцу парламент юкъа цхьана хьаькамо санна ша и аьлла ду, ша цу тӀехь лаьтташ ву, цу тӀехь шен цхьа Ӏам хийцаделла дац аьлла, къамел хилла. Ша дӀадина дӀахьедар ду и заявление, хӀинца долуш ду, ша юхадаьккхина дац. Шаьш официально дӀа а хьедеш, заявить деш, юхадаккхалца иза сийли ду аьлла, вайга иза хьааьлла ду. Цундела хӀара иштта вай оппонентийн ловзарш ду хӀорш, кхин хӀума дац. Вот так, хьо ПАСЕ йолчу хьо бен ма вац, да, хьо муха ца вац цара поддержать, интересно, на самом деле. Ӏубайдулла, цара поддержать ца вина ма ца боху со дон, поддержать вина аьлла, со вац иза, хӀара цхьаъ болу ницкъ бу шаьш, цуьнца болх беш а бу аьлла, на правительственном уровне Украина цхьана дина заявление дац, чулуш долу резолюци ду, цу юкъахь ша текст Мережко бац, Гончаренкос кечйина хир ю иза, Мережкина и текст шайга йоьший, хӀара вай общем дон Северо-Кавказский республикаш, цара взаимоотношения, нохчийн взаимоотношения поддержать йой аьлла, церан МФО-ш ма ю цигахь, Свободная Ичкерия, Свободный Кавказ. Иштта Гончаренкос до подписать дон, Мережкос до вовшах взаимодействовать деш, цхьана парламентана депутаташ ма буй уьш дон. Цундела и санна йолу накладкаш в документах хуьлуш ю. Поддержка еш ца хилча, тахана вай любой еш йолу демарш олу цунах, любой вай еш йолу оцу ПАСЕх действий, оцу Мережкехьара поддержать деш ца хилча, вай цу чохь хир дацара. Та и хабарш дуьйцуш болу нах ма бац цу чохь, цаьрца гуш ду хьуна. Иза кхачаме ду иза. Эцу чу ду хьуна, через заявки таг чу вахчий, коридораш чохь сурташ даьхна бохуш, шайн цхьа дош дӀадоладелла вай. Вай цу чохь йолу дӀайоьдуш йолу ду хьуна, конференцешкахь гуш ду, хьуьлла цара юьйцуш йолу и цхьа горга зал яра и дӀа а хӀоьттина цара сурт даьккхина йолу. И горга зал цу чохь уьш цара сурт даьккхина цара выступать дойтуш дац, цхьанна дац. Пачхьалкхан векалш болу нах бен цу чохь выступать дийр долуш дац. Вай цу чохь как на статусе постоянного наблюдателя чеченского народа ду, иштта заявлено ду. Подряд кхо сессий, хӀокху шарахь кхо сессий бен хилла яц, зимний, весенний, летний, хӀинца гурахь хир йолуш четвёртый осенний сессий ю. Массо сессишкахь вай участвовать деш, вай цу чохь поднимать деш нохчийн вопросаш ду. Цул хьалха дон вай поднимать дина долу вопрос, иза нохчашна тӀехь лелийна хьал вайна дагадогӀу, хӀокхул хьалха дӀаяхана сессехь. ХӀокху сессехь дон, тӀаккха вай ваьш заявить дина дара, иза дитми бераш доьзна дара, и хьалха сессехь дӀадаханарг. ХӀунда аьлча и бераш дӀаделла аьлла, Путинца дон дӀадигна аьлла Украине меттахдаьлча, ас и заявить дина, оцу вайца сотрудничать деш болу, оцу Верховной Радера, оцу Свободная Ичкерия МФО-га, и предложение чуелча, цара поддержать дина, Именно цара лоббиаш заявить дина ду масситта зинци чу Ӏаш гуш ю шуна видеош. Я заявляю, что считаю нашим долгом пролоббировать интересы этого чеченского движения. Мы будем помогать бохуш, дина шорта дӀахьедарш ду. Ткъа иштта цара и аьлла ца Ӏаш, дешнаш тӀехь, гӀуллакхаш тӀехь кхочушдеш гойту, вай чу делла долу хӀума хьажа а хьожий, и дӀадохуьйту цара дона. Иштта оцу берийн хьокъехь а вай хьахдина, иза а вайна тахана эцу чохь дона меттахьедайта аьтту болуш ду. ХӀинца рашизм боху вопрос, украинцаша рашизм олу, жовхӀарца русизм алар, иза а вай меттахдаьккхина, иза всё дӀа чекхдаьккхина, тахана резолюцешкахь чудала кечдина хӀума ду иза дона. Юха вай бу кхузахь тахана дӀалуш болу, через Интерпол дона хьабоьлхуш дӀалуш болу нах бу. И вопрос да мукъалахь, если Россию вывели дона за рамки ПАСЕ, если её объявили государством спонсором терроризма, почему до сих пор вот Интерпол чохь цуьнан заявлениеш, например, вопрос поднять дан йиш ю вай. Кхин иштта чохь белхаш болу-кх вайга оцу нехан гӀо бахьанехь. Цундела вайца болх беш бу уьш, хьан бохуш вайца болх беш бац. Вай хӀора сессия цу чохь хуьлуш ду, вешан болх беш а ду вай, вай жим-жима законодательный база вай нохчийн къоман оьшург охьайуьллуш ду. Чохь волу вай Стамбул, аша дахана лелийна некъ а, цигахь шайн хилларг а жима цунах дийца а Абу-Халид. Абу-Халид, вай цига чу яьхьнарг рашизм аьлла тема яра. ТӀаккха и тема вай, со сийсара цӀа кхаьчча, сийсара буьйсанна цӀа кхаьчча со цигара, уьш шайла материалаш вай хӀинца зорбане яха кхиъна а дац. ТӀаккха ша и тема тахана муха тема ю, иза дуьйцур ду аса, иза чӀогӀа вай нохчийн къомана ладам болуш тема ю иза. ХӀинца референдум хьехар-кх вай, и йича цунах хӀун пайда бу. И рашизм а вай йийцина йолу тема, ша йийца а йийцина дӀайоьрзуш яц иза. Цунах резолюци чуьра йолуш ю. Вай встречаться дина болу делегаташ буй. Вай Ӏалашо и рашизм йолуш ю. И рашизм вайна дагеана хӀума а яц. Иза вайна дагеана ца хилар билгало, вай нохчашна тӀехь лелла долу некъаш, вайл тӀехь долу, гуьржашна тӀехь лелла хилар, цул тӀехь долу, оцу шаьш украинцашна тӀехь лелла хилар долу. Цо гойту, что это системный хӀума ду, надуманный хӀума дац долу. Тахана и доказать де вай факташ ю, вай факташ охьа а йохкуш докладаш дина цигахь, тӀаккха вайга тахана хьагучу суьртехь и депутаташ, масийтта пачхьалкхан депутаташ цу тӀехь убедить бан а белла, Прибалтийский республикера депутаташ бара, шаьш украинхой бара. ТӀаккха цара и резолюци чу елча, комитето долу рассматривать йо иза, цара и чекхъялийтахь, цара принять йо, цул тӀаьхьа оцу ша Европарламенто дийцаре а дуьллий, куьйгаш эре а дуьллий, цара куьйгаш эбан тӀелоций, масала, резолюци долу. ТӀаккха цунах закон хуьлу. Дуьненан юкъара закон хуьлу цунах долу. Дуьненан юкъара законехь и рашизм къобалйина, ша иштта радикальный, агрессивный, человеконенавистнический идеологи ю, и идеологи российский пачхьалкхана бухехь ю, цу идеологица и пачхьалкх лелаш ю аьлла, цара тӀелацахь, иза хьуна вайна тӀекхоьссина долу хӀума дагадогӀу шуна, долу нохчий террористаш бу, международный поддерживать еш бу, дуьнен тӀехь мел верг чу а гулдина, дуьненан бале болу кечвелла бу бохуш берг санна, хӀума хуьлу оцу гӀазкхашна дуьхьал вай деш дерг долу. Иза цхьа забар йоцуш, бакъ а долу, чӀогӀа шен йоккха тӀаьхьало йолуш, вай цхьана генара ойланца болийна болх бу иза долу. Вай чу а делла, къаста лаьцна болу оцу украинчийн тӀе лаьцна хаза а хеташ, вайна дӀадахьа гӀо а дина, кхидӀа дӀадахьа гӀо дийр долуш бу уьш, и чекх дер ду дац, АллахӀ Дела воцчунна ца хаьа, хӀокху дуьнено цунна реакци я ма еза, вайна ма еза йийр яц. Амма вай хьовса ма деза, вайга и далахь, цхьа а шеко йоцуш, вай оцу Росси тӀехь боккха толам боккху. ХӀунда боккху? Вай тӀамца эшина ма дац и цара долу. Вайна тӀехь йоцу цӀе а кхоьллина, дуьне вайна дуьхьал а даьккхина, вайна тӀе хӀуъа когаш биччи хӀара дуьненан мага а мегаш. ТӀаккха вай хӀуъа дичи, вайна тӀехь боьха цӀе а уьш. Вай мел нийса динарг а долу дукха хьа а доккхуш, кхо дийне кхаччалц хӀокху Европехь цхьана долу лаьтташ ма дуй вайна тӀера хьал. И хьелаш хийца гӀерташ дохкуш ду вай, и хьелаш хийца гӀерташ къахьоьгуш ду вай долу. Иза ша кепара тӀом бу иза, тӀеман кхин фронт ю иза долу. Цундела суна бакъдийча, боккха толам хета тахана хӀинца тӀаьхьа чу дахча, эцу чохь тхоьга дан делларг а. ТӀаккха цул совнаха, кхин цхьацца цхьаьнакхетаршкахь, Венгрин позици хьокъехь а долу, чӀогӀа ладаме болуш цхьаьнакхетар хилира. Тахана цара тӀетевжаш хӀокху Европехь дӀакхоьхьуш политика, иза цигахь вай мел хӀу украинчунна гӀо дойла хилира. Уьш вайна тахана гӀо деш ма буй, тахана хӀара вай юьйцуш йолу проекташ тӀехь. Иштта царна гӀо дара, тахана вайна гӀо дар ду-кх и. Тахана и Украина эшахь, Россия чӀагӀлур ю, иза вайна эшам бу. Украина толахь, Россия оьшур ю, иза вайна аьтто бу дохьуна. Иштта оцу венгерский цигахь, цара тахана чӀогӀа оцу Украинин букъ тӀехьа дохьуна, ямартло еш дохьуна политика ю цара дӀакхоьхьуш. И политика юхатохарца вай жима эцу чохь къовсам хуьлуш венгерский делегациций, цхьа суна хьахетарехь, значимо ду, эцу чохь ладугӀуш кхин кхечу пачхьалкхийн депутаташ бара, царна вай нохчий, вай дӀаяхана хӀинца цхьаъ болу ницкъ а дохьуна, позици гира. Оцу позицина реза а хилира, вай уьйраш тасаелира, кхана вайца болх бийр болуш, юкъаметтиг лелор йолуш, пайде йолу уьйраш лецира вай цигахь дохьуна. И шолгӀаниг ду, кхоалгӀаниг, военнопленныш аьлла, цигахь дакъа лаьцна кхоччуш дийнахь, иза а суна хьахетарехь чӀогӀа ладаме ду, хӀунда аьлча шо дийне кхаччалца Россехь, как военный квалифицировать а ца беш, цхьацца шайн российский внутренний государственный статьяшций, Уьш вайна евзаш ю-кх дона по терроризму, по незаконным вооружённым формированиям, НВФ, цхьацца статьяш йолуш чубоьхкина нах бу, на самом деле, шайн мохк защищать бан арабевлла болу тӀам тӀехь лаьцна. Под закон о военнопленных бахка безаш бара уьш, особую шайн ситуаци хила езаш яра церан дона. Цу военнопленныйшеран хьашташ дийцарца, церан хьелаш дийцарца, иза а вайна иштта нохчашна ладаме болуш, цхьаьнакхетар дара, цигахь а вай юха тӀаккха хӀокху вай цхьаъ болчу ницкъан дона позици заявить йира, цунна чӀогӀа реза а болуш тӀе а лецира, цуьнца иштта юха дуьйцур ду аьлла, кхин цхьацца гергалонаш дӀа а тесна, оцу гергалонашций кхидӀа бан безаш белхаш бу. И белхаш а цхьана дийнахь чекх ца болуш, кехаташ яздарца, дог дӀасайовзийтарца, тӀаккха проекташ кечъярца, и проекташ ю, проекташ ю, хӀокху дуьненан юкъара законашкахь а вайна тахана пайдена долу законаш тӀелацар дона. Иштта дӀабоьдуш болх бу, хӀара шакепара къовсуш агӀо ю вай. ТӀаккха Дала мукъалахь кхана оцу, вай тахана мел баьхчий вай эцу чохь лата а лаьтта, ницкъаш вай гехлуш хилча, вай цхьаьнгге дегала а ца доьхуш, и вай маьршо, и вай буйна дахана нохчийн къам цу буйнара, оцу мостагӀчун буйнара вай хьадоккхур дара. Вайна ма-гарра, вай хилларг тӀеман эшам бац, ас кхул хьалха ма-аллара. Вай хилларг вайна тӀе кхоьллина харцонан эшам бу. И харцо вайга ницкъ кхоччуш кепара юхатохарчу, къоман тӀера харцо юхатохарчу къахьоьгуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Булат, хьо веларий? Вер ву, Абу-Халид. Джамбулат, оцу хӀинца ахь дуьйцучу хьокъехь цу тӀехь жимма сецна цу тӀехь вистхир вара, ладаме ду аьлла элира-кх ахь, хӀинца хьоьга ладоьгӀуш Ӏаш ву со, хьадуьйцуш, и ладаме хилар боккъала важный эр ду-кх вай хӀума хиларна, хӀунда ду и важный? Тахана хӀокху аренца а массо а метте цхьацца дой хьуна халонаш тӀеяьхкина, Ӏедало хьийзош кхин проблемаш тӀе а Ӏитталуш ду вай. Оцу гӀазкхашкара зулам ду вайна хуьлла а хуьлуш. Тахана уьш рашизм ю, русизм ю аьлла уьш. Тахана и ахь бохучу агӀор и чекхдар, и къобалдина дуьнено тӀеэцча, вайна тӀекхоьллина ярлык тайпа царна тӀекхуллуш ю иза, хӀунда аьлча и мухӀар тӀетаӀийча, уже хьажа юккъе мухӀар тухуш ду царна. Дуьнен чохь лела а меттиг йоцуш, иштта вай ма хьийзадара Дала иштта бекхам бойча, иншааллахӀ, хьийзош бу, хьийза а бийр бу. ИншааллахӀ. ТӀаккха и ладаме муха дац иза тахана цу чу а вахана, и вай хӀума дийца а дийцина, и резолюци чекхъяьккхича, цу тӀехь дийнахь а, буса а къахьоьгуш, кехаташ тӀехь массо а агӀор вахарца, варца, дийцарца онда болх бу иза. И болх цхьа гуш ца хуьлу и болх тӀаккха, эцу ПАСЕ чу а вахана, хьан веана цу чохь хӀун пайда хила, ПАСЕ, вообще и деталаш яц уьш, нахана ца йовза уьш. Ша долу хӀума а цхьа рес ша ца хила дезаш санна хета дуьйна. ХӀокху хӀуманна тидам беш, дуьйцучунна, олучунна никнуть деш хила везаш ву саг ладугӀуш ву. И вайн действительно иштта и белхаш дан а деш, и толамаш цу чохь баха а бохуш, вай къоман тӀера и цӀе дӀа а йоккхуш, и боьха цӀе царна тӀе а тосуш, и болх беш хилча цу чохь, иштта кхин а кхиамаш а болуш, цул а кхин а онда, кхин а дуккха а хаза а, дика а, пайдехь а вай къоман белхаш дан йиш йолуш, массо а агӀор дуьнен чохь лелаш долу хьолаш юкъахь юридически агӀора а подкреплённый долуш вай гӀуллакх хӀара бух бу аьлла дӀагайта. И хӀунда гойтуш бу оцу керстана? Оцу керстана, и керста йо а вай коча а вена, вайна и тӀе цӀе а кхоссийтина, вай цу гӀазкхашка хала ца дайта, хӀунда аьлча керста нах берриш а цхьаъш бу. Цундела цаьрца вай хьоле хьаьжжина цхьа юкъаметтиг ю вай лелош. Цунна бахара, Жамбулат, иштта Дела реза хуьлда хьан. Хаттар долчо хаттар де. Вистхуьлу, Жамбулат. ХӀаъ, хьуна хила Дела реза хуьлда, аса ма вайна йоцу цӀе кхоьллинера цара тӀе. Тахана и Россия, и рашизм церан бакъала, церан къоман и великодержавный шовинизм, рашизм, нацизм, фашизм, и шадолу дешнаш тахана вовшех цхьа синонимаш йолуш дуй аьлла, шорта доказательный база йолуш ю. ТӀаккха и закон арадалахь, иншааллахӀ, и дера а ду. ХӀокху муьлхха хьан вистхилларг вуй, оцу Россия дона имперский политика защищать деш верг, под статью о рашизме ваха вахана таӀийна чу вала а йиш ю. Вай хуу даьлча а тахана террорист олий дӀадерзадо кхара дона, даже оьгӀаз вахана арахь цхьа хӀума дича а дона. Иштта массо а кепара ша рашист вац бохуш доказывать дан дезар долуш цу гӀазкхашера. Иштта хьал хуц цаьрга дона, цундела чӀогӀа цхьа шеко яц, цунах пайда боккха бу. Вайн девзаш Ӏарбойн кица дукха дона. Паччахьо дона, омра дина хилла, тӀаккха цхьогал хилла бах дедда доьдуш дона. Цуьнга хьахаьттина даг ца догӀу суна, аса дийцарехь, цхьогал хьо дедда доьдуш ма ду, ахь хӀун леладо аьлла бах, тӀаккха цо аьлла бах, паччахьо омра даьккхина, эмкалш дӀалахье аьлла. Цунна догӀура ша дедда аьлла бах дона. ТӀаккха коьртачо аьлла, ван хьо эмкал ма яц, хьо хӀунда дедда аьлча. Ша эмкал ю аьлла хьалацахь дона, тӀаккха шена орца мила вер ву дона, ша эмкал яц, и доказать дан шена орца мила вер ву аьлла цо дона. Цунна дайна, и цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа, и хала хуьлу и духадаккха, хӀунда тӀехь йоцу цӀе а кхоьллина, хӀума динчул тӀаьхьа юхадаккха хала хуьлуш ду. Иштта, и закон арадалахь, цхьа шеко йоцуш, аса гӀазкхашна бале дер долуш ду иза, вайн пайдехь дер долуш ду иза, иншааллахӀ.